Untuk teman-teman yang lagi cari tempat camping nih di Warung Bukit Puspa, bisa camp juga. HTM-nya cuma 25.000. Nah, ini view-nya nih. View-nya sangat bagus. Kalau malam kelihatan City Lake. Itu Gunung Pancar. Nah, kalau lagi kebuka di situ kelihatan Gunung Salak. Gunung Salak ya, guys. Nah, itu ada warung juga. Jadi untuk teman-teman yang camping di Warung Bukit Puspa, kalau yang nggak mau bawa logistik atau apa, kita udah disediakan, tinggal pesen saja.